No thaj plaub ub tshawv qab tas li os. Lawv nej mus saib covid lawv qha vim no zaj niag movie no nws hais tias nrog cov niag laus pw mas lawv ua qab mas no, kuv pes nrog tsis tau pw li no. No, thiab tseem pom qha vim mus muab ob tug phooj ywg los yog ob tug maum nkais no coj los cais TikTok ces niag paum laus niag paum mas dab tsi paum ntsws. Saib ua lub pim zog. Tau lub mis lawm. Saib kuv lub pim. Qhov ve na, koj tsis tau pom pim laus thiab pim hluas xwb, ib yam xwb. Yog tias pim me nyuam yaus no mas tsawv os. Cov niag pim li peb cov no ces ib yam xwb os tub. Hais tias, tsis ntseeg saib pim. Ib yam xwb os tub. Koj pom peb lub ntsej muag zoo no, peb lub pim ces qhov tsis tib lub muag nyoos ib yam qub xwb. Daim niag dib pim ntawd ces qhov tsis tib daim tub nciab xiav lus li qub xwb. Yuav koj niam xav tias ntshe peb cov pim hluas no yuav tib lub mos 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 liab ploog li kuv lub qhov ncauj no no. Yuav peb cov pim hluas no mas haj yam khau pim mas pim haj yam xiav mas pim haj yam dub. Niag ple mas xiav lus cuag nkaus es kheb dub tseem dub tshaj kheb dub. Cov niag laus ko mas tsis tshua ua paum mas lub niag paum mas tseem es zoo yuav zaum koj tus hluas nkauj thiab peb cov no na. No, tib co khau pim xwb mas qhov pim xiav lus ho kaus ple mas ntsuab xiab xwb tub, koj tau paub puas yog? Tuaj kuv muab lub paum koj saib. Tuaj kuv muab tus ple koj yaim. Nws ruaj. Tom niag khau ve no mas peb lub no kuv pw tsis tsaug zog, peb xav niag qau zoo li cas cas noob Meskas txeeb luaj li na. Mas xav thiab xav tuaj mas li niag qau zoo koob los cas niam zoo rau tib neeg ntiaj teb txeeb Hmoob Nplog txeeb Hmoob Meskas los txeeb ntshe kuv tus khau pim no mus txeeb thiab. Ua niag qau ruaj xwb, lawv tias mus tim Meskas twb tsis ua paum mus tsheej hli tsis ua paum niag qau ruaj xwb. Ua khau pim li pw. Yog ua tsaug na me niam hluas nkauj Hli, kuv mas nyiam koj ib tag tas li os yom, ua tsaug ntau tshaj plaws no yom. Kuv hais tias kuv muaj peev xwm tab sis koj mas kuv muab koj tsa ib tiag, koj yeej muaj peev xwm tiag tiag. Kuv muab hais los tiag tiag na yom, kuv yeej xav hais koj cov lus kawg tab sis kuv yog neeg laus lawm ces kuv hais li hais kuv txuag kuv lub ntsej muag no yom, ces kuv lub ntsej muag yeej tsis hais yeej tuab thiab tsis tuab npaum li nej cov hluas na yom. Peb cov laus no mas peb nyob laus ncaj laus ncees na yom, tab sis nej cov hluas no kuv kuj qhuas hais tias koj yog tug niam hluas thiab kuv yeej hnov hnov koj nrov koob nrov npe. Koj yeej yog ib tug das kawg, ua tsaug ntau koj cov lus zoo zoo kawg nkaus. Hnub no Khavi nkag siab to taub tias paum thiab pim yog dab tsi no yom. Thiab kuv yeej hais ncaj na yom, ua li koj hais nej cov hluas na, nej yeej muaj qhov khaum dua thiab nej yeej muaj qhov xav ua txiv neej na yom, ces hais tiag tiag na, tej zaum yuav khoob loj dua na yom. Tab sis peb cov no na, kuv hais koj, ib xyoos twg peb nyuam qhuav nrog txiv neej ib nyuag zaug xwb, 30 hnub xwb, peb yeej tseem, peb yeej laus mas tab sis peb txuag txuag lauj kaub tes diav peb ntxuav mos nyoos thiab tsis tag ntawd los yeej tsis muaj qhov phem phem na yom. Ces kuv yeej ntseeg tau hais tias yeej tseem zoo zoo ib qho rau yus tus txiv thiab yom. Yog yom Khavi, hnub no koj hnov tseeb uas qhov no ntag lauj, qhov kuv yuav qhia koj na, tab sis zoo yog muaj tus niam hluas no los qhia koj kev cai, koj thiaj nkag siab. Es koj txhob cem cem peb cov laus no na, peb cov laus no yeej tsis laus npaum twg thiab os. Kuv hais koj, koj ntsib nkauj nrab li kuv no ces kuv ntseeg tau tias koj nkag siab yuam kev thiab koj cov lus ko koj yuav tsum thov txim kuv na. Ok li ntawd tus me niam hluas, ua tsaug ntau ntau koj cov lus zoo zoo es tej zaum Khavi hnov ces Khavi yuav coj mus khaws cia, es lwm zaus nws txhob thuam peb cov Hmoob nkauj Hmoob Mes Kas nkauj nrab no thiab. Tus laus laus lawm ces yeej laus tiag tiag na, tab sis kuv ntseeg tau tias kuv tus no tsis laus npaum li Khavi xav ne yom. Nws ntsib kuv na tej zaum nws tseem nyiam kuv thiab, tab sis kav liam nyiam tsis tau lawm, yus muaj tus yom, yus muaj tus tswv nyiam yus ces yus nyob yus txoj kev ncaj ncees xwb. Ua tsaug ntau, ua tsaug ntau nej sawv daws los saib na. Bye bye os.